대박! 뉴욕에서 만났다. 근데 또 짠 하실까요? 되게 맛없어 보인다. 짠. I mean, right now. 와, 이거도 맛이 없을 수가 없겠다. British, but I don't stay there. I stay. 이거 진짜 건강식 같아. 어. That's like good. It was pretty good. 3불짜리 포치다 이게. 3.5불인가? 어 진짜? 커피값이야? 미친놈들이네. 5,000원짜리다. 5,000원 더 된다. 접시까지 깨끗이 긁어먹겠다. 5,000원 더 되고요. 맛 없기만 해봐. 가만 안 둬. Yeah, we can use some to the 우리 접시 없어. 그냥 이거 나눠 먹어도 돼? if I can. 어떻게 돼 있냐면 와우, 이거 여기 안에 누텔라가 이렇게 돼 있는 거야. 이거 봐. 후. 그리고 위에 그래놀라랑 이런 거 올라가 있는 거 같아. 맛있겠다. 내가 먼저 한번 먹어볼게. 어? 향이 너무 딱딱하다. 맨날 이런 식으로. Alright, perfect. Let's do that. 먹을게요. I think I'll look over at like tomorrow and 이게 저런 식으로 봐봐. 저기 맥주처럼 저렇게 짠. 어? 어때? 크림 들어가는 거품을 만들기 위한 노력인가?
모르겠다 나는. 워싱턴 스퀘어 파크. 우와. 찍혀? 엄청 예쁘게 찍혔는데? 스벅에서 킴을 사용하는. 아 그래? 이거 스타벅스 리프레쉬였잖아. 킴 어쩌고 저쩌고 그거 있잖아. 맨 위에 드래곤 프루츠 약간 뭐시기. 스트로베리 아사이 그거 시키면은 파인애플 뭐 어쩌고 저쩌고. 투명한 애들이 나오는. 야외에서 먹는 타코. Honey, I like moving out of state, I went out of my mind. Took a few nights and blew all my money without even trying. You said to follow dreams, didn't want to leave as much as you wanted. I'll go so I can face my fear, knowing you'll never care if I'm alone. Cause I couldn't sleep when you stare inside every day. I see your life getting care about anything. Middle of the week, 40 hours straight, I'm dancing in the street. Like you're now waking up in another person's room. Both know it's toxic, turn the clock back to the times we know. Stranded bed, homesick cause you are my home. Moved to a city where they don't know LA. I was being nice and I needed a change of pace. I believed in your hopes, you needed the most. Held back my own cause I always came second. So why would you think that I left you alone? We go in circles, we go in circles, we go in circles, we go in circles. We yourself and we say try. 여기 지금 약간 가만히 있으냐? 그대 눈동자에 치얼스. I thought so. I thought so.
배고파서 야채 없어도 맛있는데. 소스가 맛있다니까. Winding canyon roads going nowhere. Cell reception's gone, we're really out here. Park my car on the drive, shift to low gear. What's that sound from my wheel and why can't I steer? Flat tire, shit is looking dire. Truck can't make the trip, so I'm stuck in this ditch. Flat tire, afraid of forest fire. Call my mom on the phone, gonna get her right home. AAA's a joke, how would I know? $10 a mile just for a quick tow. Sun's going down as it gets cold. If I'm stuck here all night, there might be coyotes. Said they'd be here at 5, but it's been too long. Guess I'll chill in the shed and write a surf song. Flat tire, shit is looking dire. Truck can't make the trip, so I'm stuck in this ditch. Flat tire, wading through the mire, but I won't make a stink, 'cause it's time for a drink. On the other side of town, wondering where to go now. Glendale is a far off land. Car troubles weren't part of the plan. Find peace in the mountain breeze. Float away in ecstasy. Flat tire, shit is looking dire. Truck can't make the trip, so I'm stuck in this ditch. Flat tire, afraid of forest fire. 비점 찍어. 들어서. 영상이야? 응? 영상. 물반 얼음 반. 미국 브라우니 미국의 맛일까? 아까 뭐 오사카? 언니 그거 한번 해보자. 다시. 우와. 맛있겠는데. 먹어보시오. 헤어지는 그 모습 아니야? 다운타운 베이비 안녕. 맛있네. 짠. 진짜 크다. 왕맥주. 아메리칸 사이즈야. 이거 심지어 파인트인가 그럴걸? 이게? 19.2. 맛있다. 그치? 이거 필요 없어? 이거 나중에 티 마실 때. 올 때마다 내가 이거
I'm not the same since last you saw me. Roommates think I've lost my mind. I kinda freaked out when you called me.